Buongiorno guagliù, come state? Soprattutto, comme jamm? Mi auguro cu tutto 'o core che oggi sarrà na jurnata assaje cchiù bella d' 'a ieri e anche dell'altro ieri. Ma si coccosa non va comme vulisseve vuje, nun ve pigliate collera ca 'o maletiempo passarrà. Nun po' essere tempesta tutt' 'e juorne, pirciò si coccosa nun va buono, nun ve pigliate collera pecché passarrà. Tutte quante tenimme cocche prublema, chi cchiù gruosso e chi cchiù piccerillo. E che ce vulite fa? 'A vita è fatta pe ce fa 'mparà e quando arrivano 'e guaje 'mparammece comme l'amma superà. Aspettammo ca passa 'o maletiempo pecché cu 'o tiempo tutto si aggiusterà. Chissà quante 'e vuje stammatina se so' scetate senza 'a voglia 'e fa niente, ma nun v'avvelite, assettateve e aspettate ca ve vene. Intanto acchiappateve stu bacione, è il mio augurio di buongiorno pe chi me vo' bene e pe chi me vo' male. Ciao, bona jurnata, cumpagne mie.